Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi tlâo tŏ tui amăng bơyan Paskha. Ƀing ta hmư̆ črăn hiăp tui ơi Luka, črăn 24, glông 13 truh 35. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră tơlơi klă hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka. Anai tơ hrơi anŭn mơ̆n, hmâo dua čô amăng khul gơñu nao pơ ha boh plơi anŭn anăn Êmau, ataih mơ̆ng Yêrusalem tơ̆ 12 rơwang sơlen. Hăng gơñu pơrơwai tơdruă boh tơhnal kơ dŭm bruă ñu jing anŭn. Jing kơplah gơñu glăk pơrơwai hăng pơpơgăl tơdruă, anai Yêsu Khua pô rai jĕ hăng nao tŏm gơñu. Samơ̆ mơta gơñu pơgăn hĭ ƀu kơnăl ôh, ƀu kơnăl Yêsu ôh. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hơget gih pơhiăp pơrơwai tơdruă kơplah sơlen anŭn? Gơñu dŏ hĭ trŏ lu gŭ. Sa čô anăn Kêphas laĭ kơ ñu: Kơnơ̆ng kơ ha čô ih dŏ amăng Yêrusalem hăng ƀu hmâo ôh dŭm tơlơi jing kơplah dŭm hrơi anai? Hăng Yêsu Khua tơña: Tơlơi hơget anŭn lĕ? Gơñu laĭ glaĭ: Tơlơi Yêsu Nazaret, ñu pơƀuh laih kar sa čô pô ba hiăp Adai, kơdrưh amăng bruă ngă hăng boh hiăp ƀơi anăp Khua Yang Adai, pơhiăp abih bang kơ khul ană plơi pla. Hiư̆m ƀing khua hơduah tŏm phung khua ƀing gơmơi jao ba laih kơ ñu, brơi arăng kol pơdjai ñu hăng pŏng ñu ƀơi kyâo bơrkal. Bơ gah ƀing gơmơi, ƀing gơmơi čang rơmang laih kơ Pô Ama rai pơtlaih Israel. Ƀiă dah tŏm dŭm tơlơi anŭn, hrơi anai jing hrơi tal tlâo laih, yap mă mơ̆ng jing laih dŭm anŏ anŭn. Samơ̆ hmâo mơ̆n sa čô đah bơnai amăng khul ƀing gơmơi pơkơtuă laih kơ ƀing gơmơi. Mơ̆ng ơm gơñu nao laih pơ pơsat, ƀu ƀuh ôh drơi Yêsu Khua. Gơñu laĭ tơrơwai glaĭ kơ gơñu ƀuh laih ƀing yang pơƀuh kơ gơñu hăng laĭ: Yêsu Khua dŏ hơdip. Hmâo sa čô amăng ƀing gơmơi nao laih pơ pơsat hăng ƀuh mơ̆n kar ƀing bơnai laĭ laih. Samơ̆ Yêsu Khua gơñu ƀu ƀuh ôh. Lơm anŭn Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ gơñu: Ơ ƀing pô pơtŏ hăng pran jua kaih tui gưt kơ dŭm tơlơi pô ba hiăp Adai laĭ laih. Tơdah mơ̆ Pô Kristô khŏm añ kơ tơnap tui anŭn mơ̆n, tui anŭn ƀơi, laih anŭn kơplah mơi mŭt amăng kơdrưh kơang ñu hă? Laih anŭn pơphun mơ̆ng Môsê hăng abih ƀing pô ba hiăp Adai, Yêsu Khua pơblang kơ gơñu dŭm tơlơi čih laih boh tơhnal kơ gơñu amăng abih hră hiăp Adai. Gơñu ƀiă truh laih pơ plơi gơñu kiăng nao. Samơ̆ Yêsu Khua ngă kar hăng či nao ataih hloh dơ̆ng. Gơñu anŭn, anôr ñu laĭ: Dŏ bĕ tŏm gơmơi, kơyua dah tlam laih, hrơi djŏp či muăt yơh. Anŭn ñu mŭt dŏ tŏm gơñu. Jing lơm dŏ ƀơi grê ƀơ̆ng huă tŏm gơñu, Yêsu Khua mă ƀañ tơpŭng bơni, laih anŭn pĕ pơpha brơi kơ gơñu. Mơta gơñu blang hăng gơñu kơnăl Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua theng lơlih mơ̆ng gơñu. Anŭn gơñu laĭ tơdruă: Pran jua ƀing ta ƀu hưr har amăng mơta ƀing mơta lơm ñu pơhiăp tŏm ta kơtuai sơlen hăng pơblang hră hiăp Adai kơ ƀing ta anŭn lĕ? Lơm mông anŭn tơm gơñu đuaĭ glaĭ pơ Yêrusalem hăng bưp khul ƀing 11 tŏm ƀing gŏp pơjơnum hrŏm. Ƀing anai laĭ: Sĭt biă Khua hơdip glaĭ laih hăng ƀuh laih kơ Simôn. Bơ gah ƀing anŭn gơñu ruai glaĭ dŭm tơlơi kơtuai sơlen Hăng hiư̆m kơ ñu kơnăl laih Yêsu Khua, ñu pơpĕ pha ƀañ tơpŭng. Ơ adơi amai ayŏng, sĭt mơ̆ng hrơi tlâo anai, ƀing ta hmư̆ laih mơ̆ng črăn hiăp anai. Hmâo ƀing kơiăng Yêsu Khua ƀing 12 čô lơ̆m luč laih Yêsu Khua mơ̆ng tlâo hrơi. Anŭn anai Yêsu Khua ñu rơbat hrŏm tơm ƀing Êmau anai. Sĭt ƀing gơñu ƀu hluh ôh, ƀu kơnăl rah Yêsu Khua anŭn yơh. Ƀing ñu pơruai tơdruă gơñu, či lĕ pô tơhnal kơ Yêsu Khua, ư añ djai kơ yua kơ tơnap. Anŭn yơh abih bang ƀing ta hrup mơ̆n, lơ̆m ta hơdip ta ƀu krăn Yêsu Khua dŏ hrŏm tơm ƀing ta. Amăng sang anŏ ta, amăng plơi pla ta, amăng sang jơnum ta, wơ̆t kơ amăng pran jua ta mơ̆n, sĭt ta ƀu thâo. Ta hmâo mơ̆n tơlơi lu, tơlơi tŭ rơmơn amăng tơlơi hơdip ta anai yua kơ ta ƀu thâo krăn Yêsu Khua. Yua kơ ta tŭ rơmơn amăng pran jua ta ƀu triang iâu laĭ, ƀu triang jơnum, hăng ƀu triang kwưh kwăn, rĭm hrơi, rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit ta či nao pŏk ƀơi jơlan. Anŭn yơh hmâo amăng tơlơi adoh amăng jơlan, anŭn lĕ ƀơi jơlan Êmau. Dua čô glăk rơbat anŭn yơh Yêsu Khua ñu pơƀuh brơi kơ ƀing anŭn. Bơni kơ amăng bơyan anai kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ta mŭt hrŏm amăng bơyan 40 hrơi, jing ư añ hrŏm Yêsu Khua djai, ƀiă djai hơdip glaĭ yơh. Anŭn yơh ƀing ta mŭt hrŏm hăng kơkuh pơpŭ kơ Yêsu Khua. Čang Yêsu Khua tač iĕ mơ̆n amăng drơi jăn pran jua ƀing ta, čang ƀing ta thâo pơblang mơta ƀing ta, čang thâo krăn Yêsu Khua yơh pô pơjing hăng pô pơtlaih, pô pơsuaih hăng djŏp mơta răm nong tơlơi hơdip ƀing ta. Anŭn kơ rơkâo mơ̆n mơ̆ng Amĭ Maria, Ama Yang Yôsep hăng abih khul mơyang iâu laĭ pơ mơ̆n kơ abih bang ƀing khul ta wơ̆t kơ ta pô amăng khul jơnum ta sang anŏ ta, amăng bơyan anai čang kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, čang kơ Khua Yang Adai tač iĕ amăng mơta ta čang kơ thâo pơblang rơđah tơm tơlơi anŭn. Tơm anŭn kơ hmâo pơjưh tơm tơlơi anŭn. Amen.